Бастаан наар биһиги куппут инники сылдьар. Онтон кут кэнниттэн эт-сиин тиийэн кэлэр. Онтон дьэ биирдэ кэмҥэ кэнэҕэс өй уһуктар. Киһи кутунан көрөр. Ол иһин мин бастакынан куту туруорабын. Уонна киһи олоҕун тупсарыан баҕарар буоллаҕына, киһи куттан саҕалыыр. Киһи бэйэтин сыанабылын көннөрөн, дьиҥ бэйэтин көҥүлүгэр, күлүүһүн буларыгар ол иһин мин көмөлөһөбүн. Хас биирдии киһиэхэ бэйэтин хааччахтарын күлүүһэ бэйэҕэ бар. Атын кимиэхэ да баар буолбатах. Киһи бэйэтин хааччахтарын, киһи бэйэтин олоҕор сайдыбатаҕа, олоҕор кыһалҕалааҕа, кыһалҕатын соһо сылдьара, эрэйдэнэрэ, муҥнанара, ытыыра, соҥуура хайа эрэ кинигэҕэ буолбакка, бытыылка түгэҕэр арыгыга буолбакка, атын киһиэхэ буолбакка, тапталга дуу, кэргэҥҥэр дуу, дьахтарга дуу, эр киһиэхэ дуу, оҕоҕор дуу буолбакка эрэ, эн ол күлүүскүн бэйэҥ илдьэ сылдьаҕын. Ол иһин мин бу эрэл үөрэххэ үөрэтэбин, ол күлүүскүн бэйэн бэйэн искэр буларгар. Онно сүрдээх элбэх араас ньыманы туттабын, билиилэри биэрэбин, куту кытары үлэлииргэ.